Arestado ang sarong 31 anyos na lalaki sa pagkondusir na gun bypass operation kan Daraga Municipal Police Station sa Duterte Road, Barangay Busay, Daraga Albay, 1:30 din maagahon kan nakaaging Webes. Binisto ang suspect na si alias Andro na residente kan Purok 9, Barangay Tagas, Daraga Albay. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Edmondo Cirelio Jr., ang hepe kan Daraga Municipal Station, na aresto ang suspect makalihis na kuminagat sa paing kan sa indang estasyon na nagresulta sa pagkakakumpiskar kan sarong kalibre 38 revolver, 4 na bala asin 2.4 gramo ning pigtutubod ang syabo na pigkakarkulong nagkakantidad 16,320 pesos. So itong taong ito ay matagal na naming sinusubaybayan dahil siya rin ay isa sa mga suspect natin sa sunod-sunod na nakawan, pati karnaping dito. So actually, mayroon na kaming na-file na kaso laban sa kanya at nag-aantay na lang sana kami ng warrant of arrest. Pero nung 18, ayun, nagbebenta siya ng barel, so na-timingan na ng tropa natin. Dugang pakan hepe, pigkukonsiderar man kan Daraga MPS bilang notoryos na parahabon sa banuaan ang suspect. Kung may mga kasama pa yan, hindi pa kami na account dahil previously yung mga dati niyang kasama, naipailan na rin natin ang kaso at nakulong na, pero meron pang naiiwan. So kung nanonood siya ngayon, pwede naman siyang pumunta rito at sumuko na lang. Sa presente, nasa kustodiya pa kan Daraga MPS ang suspect na naatubang sa kasong pagbalgar sa Section 32 kan Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act as in Section 11 kan Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baratang tatak Bicol, Regine Boy.